Yang paling mahal kita rahatan sekolah hendak kawin. Itu yang paling mahal. Pokoknya kita rahatan sekolah liang. Antara rahatan ganda kandung yang lewat. Pokoknya ini was-was paling utama orang menuntut ilmu hendak kawin. Itu biasa. Dan kebanyakannya bila mau kawin pasti ambil sekolah. Nah itu tuh kebanyakan. Nah jarang orang ada sambil kawin sambil sekolah. Masih kawin orangnya tapi masih sekolah jarang. Ada cuma jarang. Berat ya karena kalau sudah kawin itu memikirkan tidak mencari, tidak memikirkan berusaha. Jadi kuliah lagi di sekolah bikin usaha lagi nape sekolah. Dahulu hari kalau satu aliyah kawin, tapi ulun masih sekolah. 3 aliyah perpisahan, anak ulun salsabila itu lahir. Jadi ulun perpisahan 2 anak. Jadi jermu alim di Abonta itu satu-satunya santri di sini nang mau baca rekor mulai pesantren diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul tahun 93 dengan Sidin karena pondok itu Ar-Raudhah mulai diresmikan sampai tahun 2015 kadada santri nang kawin masih sekolah kecuali yang baru di sini. Artinya baca rekor di pondok itu dan itu bisa ditiru. Silahkan hendak kawin tapi tetap sekolah. Nah kayak itu. Jadi kawan ulun hari bingung anak ulun iki apa? Karena ikam yang nerjemah posisi bini sambil sekolahnya kawalai ikam mau posisi. Ikam ulun masalah rezeki Allah Taala karena mulahkan ikam. Namun yakin Allah Taala mulah rezeki apa pikir muhim-muhiman tadi juga ini makan bantu. Tahun ini jodoh bini ulun tuh apa? Dimakannya alhamdulillah bini ulun tuh kada suan makan macam-macam. Nah artinya yang sakit-sakit itu kada pernah. Tahun ini lagi ulun sekolah tuh bila boleh ulun tuh karang ini makan madu biasanya. Kada ada nauhunya makanan. Nah itu tuh tahun ini yang kayak itu ada hajar rezekinya apalagi orang menuntut ilmu. Nabi udah berjanji kada talibul ilmi takaffalallahu birizqih. Orang menuntut ilmu itu dijamin oleh Allah rezekinya. Apa ini dikirakan nang menuntut haja, nang sekolah haja dijamin Nabi rezekinya. Allah menjamin lewat lisan Rasulullah apalagi nama ajar. Jadi jangan mining-mining ya. Jangan mining-mining dikirakan macam-macam. Nah pasti itu sudah jaminan dari Allah Ta'ala. سبحانه وتعالى وعلى آله وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء ونخص لسيدنا الإمام سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني سيدنا الإمام أحمد البداوي سيدنا الإمام أحمد الرفاعي سيدنا الإمام قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين وإلى روح سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي سيدنا الإمام المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن بن محمد مولى الدويلة السقاف وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين وجميع الأولياء التسعة في هذه البلدة وجميع الأولياء والعلماء في بلاد المنجر وإلى روح المؤلف هذا الكتاب سيدي الشيخ حضرة الشيخ كيهجي محمد هاشم أشعري وأصوله وفروعه وجميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يغشاهم من رحمهم وغفرها يعلي درجاتهم في الجنة يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرر ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. halaman 14. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, Rasulullah bersabda, man ghada ilal masjidi, siapa-siapa nang basungsung ka masjid, la yuridu, tidak menghendaki ia, illa melainkan ayyata'allama khairan, bahwa ianya belajar satu kebaikan, au yu'allimahu, atau ianya mengajarkan kebaikan, kana lahu, adalah bagi ianya, ka ajri hajjin tammin, seperti pahala haji yang sempurna. Nah, ini Nabi memadahi sungsung tolak ke masjid, niatnya apa? Belajar atau mengajar. Ini rupa-rupanya lokasi majelisnya di masjid. Karena masjid itu kadang hanya digunakan untuk sembahyang, tapi digunakan juga untuk majelis. Di zaman Rasulullah itu kan masjid komplit fungsinya di zaman Nabi kita. Kalau kita tolak ke Madinah, mudah-mudahan panjang umur, ditakdirkan oleh Allah sebelum meninggal dunia bisa melaksanakan haji dan umrah, ziarah ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tolak ke Madinah, kita masuk ke Raudhah. Ya memang wayah ini kada kayak bahari. Namun bahari masuk ke Raudhah itu makin cangkal, makin banyak mengulihi. Wah ini kan ada lagi. Wah ini masuk ke Raudhah wajib pakai tasrih. Artinya ada izin dari orang di tempat situ. Kalau kada pakai tasrih diusir oleh askar. Itu wah ini. Jadi normalnya biasanya kalau orang di Madinah itu paling-paling dapat masuk ke Raudhah itu 2 kali. Mendownload aplikasinya di HP, karena di-download itu bisa tasrih rombongan, bisa tasrih pribadi, jadi 2 kali kawan. Nah kalau lebih pada 2 itu Raja Kija lagi, Raja Kija. Nah kalau ulun Sumalam 3 kali. Nah hanya umrah tadi 3 kali masuk ke Raudhah. Kenapa jadi 3 kali? Ulun sekali kan ada pakai tasrih. Hanya keajaiban yang terjadi. Jadi tengah malam jam 3 kami ke Raudhah. Kita berpadahawan Rasulullah, ya Rasulullah, ini wilayah ampun pian, ini benua ampun pian. Askar itu lain ampunnya. Askar itu cuma sekedar jaga-jaga kayak itu aja. Nah ampunnya benua ini pian. Ulun malam ini kan ada bisi tasrih, tapi ulun nekat hendak masuk ke Raudhah. Ulun mohon undangan pian secara khusus. Apa yang terjadi? Tengah malam itu orang sedikit saja, pasti kada luput daripada pemeriksaan yang ketat dari askar. Tapi ternyata ketika kawan ulun masuk, kawan aja nang kita poninya tasreh aja tampayakan kawan, nunjuk ke ulun pren yes kawan ya, oh khalas, nah, masuk. Ada di nyaman namanya tasreh sampai sejam kami tengah malam itu berdiaman di Raudhah. Kada inya musir, nang lain diusirnya kami kada. Nah alhamdulillah, nah makanya dia bila masuk ke Madinah itu Rasulullahnya dihubungi mendahulu, karena nampun wilayah Tusidin
Sabarapapun harapnya kita lamun membelakangi Rasulullah kada pacang kawa di Madinah itu nyaman. Makanya sebelum kita masuk kita sudah mengucap salam kepada Nabi. Sepanjang jalan di kota Madinah kita baca salawat, baca salam kepada Nabi. Nabi pasti akan perhatian kepada kita. Ketika kita berpadah minta pasti diperhatikan oleh Rasulullah. Nah, itu satu keajaiban. Jadi wah ini orang masuk ke Raudhah itu pakai tasrih. Nah, Raudhah itu kan masjid aslinya Rasulullah. Nang bahari itu nah masjid asli Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Halus. Nah, nang di sini ini asli benar mulai makom Nabi itu sampai ke batas mimbarnya Nabi itu namanya Raudhah. Raudhah itu taman sorga. Ibarat ditarik garis lurus ke atas dari Raudhah itu, disitulah sorga. Jadi biar bila hendak tahu pintangannya sorga nang diulah Allah Ta'ala di mana bujuri Raudhah. Di atas Raudhah terus tarik ke atas itu sorga. Kada percaya naik ya? Punya kawan. Nah itu makanya orang di Raudhah itu biasanya kada mau keluar nyaman, hati itu damai, tentram di Raudhah. Karena itu surga, di atasnya surga, nang di dunia diandaki Tuhan surga, ya di Raudhah situ. Nah, kalau kita melihat di Raudhah itu masjid Nabi ada namanya tiang-tiangnya itu bengaran. Bahkan ada tiang yang di situ Nabi dulu menerima utusan-utusan dari kerajaan-kerajaan. Nabi menerimanya di dalam masjid. Di dalam masjid Nabi menerima di situ. Ada tiang penjagaan di mana Nabi dijaga, dikawal oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itu di dalam masjid letaknya. Nah, kalau tempat paling mustajab di Raudhah itu namanya Ustuwanah Aisyah, tiang Sayyidah Aisyah. Itu kita kalaunya masuk ke situ usahakan belaju kita masuk ke Raudhah supaya kawan ambil posisi di tiang Aisyah. Karena tiang Aisyah itu tempat di dalam Raudhah yang paling mustajab doa. Nah, itu semuanya kita tahu tuh lakasana tuh ilmunya nyaman menggawe. Muntada tahu di ilmu nambah masuk ke situ napanya sini lah ya napanya sini lah ada tahu napa makanya nyaman tuh dikaji dulu ilmunya di benua mau hendak tolak ke sana bah nyaman atau pian minta irit lawan orang yang sudah berpengalaman. Nah itu ada batahan lagi. Nah kita kemanaan dulu, nah kita sini di sini posisinya kita ke sini ini tempat doa mustajab. Nah itu orang tak nyaman irit kita sama pada beher itulah udah tahu apa ya Allah. Nah itu masjid di zaman Nabi kadang hanya digunakan kesan sembahyang tapi juga digunakan kesan majelis. Rasulullah mengajari sahabat-sahabat, biasa sahabat kan berkeliling di hadapan Nabi kita deh, biasa berkeliling meparak kayak itu nah biasanya kan pemajelis gitu. Lain kayak kita pemajelis lebih jauh pada guru. Nah, jauh. Kalau ini kan bagus saja diatur sudah bersekat-sekat ini bagus. Ini ada nama majelis yang tahambur usianya. Seikong situ, seikong situ, seikong sana, tahambur. Kayak itu majelis jangan kayak itulah. Kada barokah kayak itu. Majelis itu disusun baik-baik, disusun rapi-rapi. Nah, kayak itu tak. Bahkan kalau sebagian guru-guru kita nang takaras itu kurang berberkat di sini ke majelis mun kada baju putih ada juga nang kayak itu tah. Nah, cuman kalau kita mengambil biasa saja kayak itu mau baju apapun mengambil baju apapun insyaallah anu berberkah aja. Cuma mau hendak tambah berkah baju putih di sini. Nah, itu tuh majelis sidin itu biasa sidin supaya tambah barokah. Nah, jadi bilanya kita tulak ke masjid, niat kita belajar. Kenapa aneh kisahnya? Voltasi kah atau apa? Voltasi dasar turun dari listriknya kan, dasar dari listriknya kan. Kalau kilometernya kan apa masalah ada?
Kalau nya kilometernya nah kada tahan kita ganti aja. Bujuran hari ini juga kita usul ke PLN, kita ganti langsung. Oh turun, memang turun dari ada. Oh iya, berarti kilometernya kada masalah. Oh iya, iya. Ini berapa nih nang 900 jalan. Berarti naik akar lagi. Dan ini harus yang 2000-an. Ujur kan? Oh sebanding berataan. Jadi ini kilometernya mbak lah syuting. Oh iya. Oh iya pas. Kalau sebut tinggalnya ada tahan kawan. Ulun masang di Kalua tuh kada salah yang 2000 berapa ya ulun masang. 2000 berapa lah tingkatannya itu. Pokoknya 2000 lebih ke atas ulun masang. Suah halam masang 900 tambalik terus. Ada tahan kawan lampu sorot yo. Lampu sorot mantap lah apa sana 2000 ke atas. Punya ada tahan dia dan 2000 itu kali 5000 ya kali. Ya kayak itu lah. Cuma bayarnya hapok juga lah. Kada apa-apa lah itu apa. Bayar kayak itu. Bilanya kita memasang pacangan kaum bayar itu aja niatnya. Makanya bila masang kayak apa aja niat kaum bayar ini bisnisah. Jangan diniatkan karena kaum bayar. Ini mulai awal masang. Aku cuma masang 2000 napa kita bayar. Niat mulai di awal. Dasar lah. Jadi mohon maaf kepada para pemirsa dimanapun anda berada. Ini ada kejanggalan, ada sedikit kesalahan teknis dari pusat, bukan dari sininya, dari pusat. Nah jadi bila hendak dapat pahala haji yang sempurna gampang aja, belajar lawan mengajar. Ya bahasanya lokasinya dimanapun, insya Allah bila kita niat belajar, niat mengajar, dapat pahala haji nang sempurna. Nah untungnya pahalanya barang lo, hajinya belum, pahalanya barang lo. Nah itu bisa didapat dengan belajar dan mengajar. Pian belajar, guru-guru di sini mengajar. Jadi posisinya nang dua gini luar biasa, sama-sama dapat pahala haji nang sempurna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-alimu wal muta'allimu kahadihi min hadihi. Orang alim, orang nang belajar, kahadihi min hadihi, seperti ini dari ini ya Nabi. Wa jama'a bainal musabbihah wallati taliha syarikani fil ajr. Nabi mengumpulkan antara telunjuk sidin dengan jari tengah. Jadi dikumpulkan Nabi. Nah ini ya Nabi, kahadihi min hadihi, nang ma'ajar lawan nang belajar seperti ini dalam urusan kerjasama pahala. Artinya nang mengajar berpahala, nang belajar pun berpahala. Wala khaira fi sa'irin nasi ba'du, dan tidak ada kebaikan pada sekalian manusia sesudah nang dua ini. Artinya nih bahasa kitanya nang dua nih bang dah nang paling baik. Nah nang dua nih nang paling baik dah, nang mengajar lawan nang belajar. Ini paling baik dari sekalian manusia. Ini dianggap oleh Rasul. Dakawadi apa-apa yang besar kayak itu. Mudahan bukan PLN paham. Nah kayak ini apa non dua ini jadi ini paling baik dah, untung ada kita, untung
kita nang belajar, kita nang mengajar. Untung kada? Untung karena nang madahkan paling baik itu Nabi. Mun sudah Nabi madahkan tahqiq ngaranna pasti bujur. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ubudu aliman, ubudu jadilah engkau." Ubudu aliman, jadilah engkau orang alim. Disuruh Nabi jadi pertama orang alim, au ta'aliman atau orang nang belajar, au mustami'an atau nang mandangani, au muhibban lidzalik atau mencinta kepada yang demikian itu, mencintai orang alim, mencintai orang nang belajar, mencintai bubuhan mustami'in nang katujuh badabar. Wala takunil khamisah, dan janganlah engkau jadi nang kelima, fatahlik maka binasa Allah. Hidup ini mun kawa pertama jadi orang alim, tapi susah jadi orang alim, ngalih jadi orang alim, banyak anu lika-likunya. Nang paling awal kita rahatan sekolah hendak kawin, itu nang paling awal. Pokoknya biar rahatan sekolah liang, antara rahatan gada tandung yang lewat. Pokoknya ini was-was paling utama orang menuntut ilmu hendak kawin itu biasa, dan kebanyakannya bila mau kawin pasti amrih sekolah. Nah itu tuh kebanyakan. Nah jarang orang ada sambil kawin sambil sekolah, masih kawin orangnya tapi masih sekolah, jarang. Ada cuma jarang. Berat ya, karena kalau sudah kawin itu memikirkan hendak mencari, hendak memikirkan berusaha. Jadi populer lagi di sekolah bikin usaha lagi nape sekolah. Daulul hari kalau satu aliyah kawin, tapi ulun masih sekolah. 3 aliyah perpisahan, anak ulun salsabina itu lahir. Jadi ulun perpisahan bawa anak. Jadi jermu alim dia bonta itu satu-satunya santri jadi nang mau baca rekor mulai pesantren diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul tahun 93 dengan disidin ngaran pondok itu Ar-Raudhah, mulai diresmikan sampai tahun 2015 kadada santri nang kawin masih sekolah kecuali yang di sini. Artinya baca rekor di pondok itu, dan itu bisa ditiru. Silahkan hendak kawin tapi tetap sekolah. Nah kayak itu. Jadi kakawalan ulun hari bingung kenapa mereka apa? Karena ketika mereka jemaah posisi bini sambil sekolahnya kawalai kamu posisi. Ikam ulun masalah rezeki Allah Taala karena mulahkan ikam. Namun yakin Allah Taala mulah rezeki, maka berpikir berhimah-himah tadi juga ini makan bantu. Tahun ini jodoh bini ulun tu apa? Dimakannya alhamdulillah bini ulun tu kada suah makan macam-macam. Nah artinya yang sakit-sakit itu kada pernah. Tahun ini ya lagi ulun sekolah tu bila boleh ulun tu karakain makan madu biasanya. Kada ada naunya makanan. Nah itu tu tahun ini ya. Itu ada hajar rezekinya, apalagi orang menuntut ilmu. Nabi udah berjanji kada talibul ilmi takaffalallahu birizqi. Orang menuntut ilmu itu dijamin oleh Allah rezekinya. Apa ini dikirakan nang menuntut haja, nang sekolah aja dijamin Nabi rezekinya. Allah menjamin lewat lisan Rasulullah, apalagi nama ajar. Jadi jangan mining-mining ya. Jangan mining-mining dikirakan macam-macam. Nah, pasti itu sudah jaminan dari Allah Ta'ala. Jadi engkau jadi orang alim dulu. Mun kada kawapan belajar orang alim. Apa arti muta'allim? Belajar itu apa artinya? Belajar itu bercermin kepada kitab, bertongkat dengan pulpen. Itu belajar. Artinya belajar itu menulis, mendadabir, ada berkitab, ada berpulpen. Ada ucapan guru yang penting dicatat, karena ucapan guru itu jarang terulang. Kalaupun bisa terulang, jarang. Nah makanya bila ada hal-hal penting yang disampaikan sini catat. Jadi kita ingat jadinya. Karena ilmu itu kayak binatang ternak. Apa? Ini mun kada ditali bisa
lapas. Manali ilmu dengan cara ditulis. Bila dia tulis itu berjaraknya ingat kita jadinya tumbuh ta'alim. Au mustami'an mun kada kawa jadi muta'alim jadi mustami' barang. Mustami' itu ya kayak kita hadir nih bawa kitab kada, mau pulpit kada, mau buku kada, dengarkan mana duduk dengarkan ini mustami'. Au muhibban mun kada kawa jadi mustami' juga hadir kada kawa nih bahalangan paling kada kita nih jadi muhib orang yang mencintai kepada mereka. Jangan jadi nang kalimat sudah alim kada, belajar kada, berdagangan kada hendak mencintai kada, malah mahapak dan memusuhi. Ini fatahlik ini orang nang calaka. Nauzubillahi min dzalik. Mudahan selamat pada. Jangan jadi nang kalimat malah dihapak orang. Baca cakal menuntut ilmu. Kayak pasti masuk surga. Oh, kayak itulah. Nang nuntut ilmu aja kada pasti masuk surga, apalagi nang kada menuntut. Kinnya adalah kepastian nang kada menuntut masuk surga. Dede juga kok. Baik menuntut karena modal orang beribadat nuntut ilmu dulu. Kada kawal beribadat hendak diterima Tuhan lamun ilmunya luput. Makanya kita mengaji dulu. Ilmu apa aja dikaji dulu. Hanya kita beramalan jadi ilmu dulu baru amal. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'allamul ilma belajar oleh kamu oleh kalian akan ilmu wa 'allimuhun nas dan ajarkan oleh kalian akan ilmu itu an-nas akan manusia. Mbahnya sudah belajar ya Nabi ajarkan ilmu tulawan manusia. Nah hadis ini apa namanya bahasanya izin ammah, izinul am, izin umum dari Nabi SAW kepada orang nambah ilmu disuruh mengajar langsung dari lisan Rasulullah. Ini izin umum dari Nabi. Siapapun bila ia berilmu boleh mengajar. Itu dari Rasulullah. Nah akan tetapi kita kan diisi guru. Kita tahu ilmu Rasulullah itu dari guru-guru kita. Nabi mengajarkan ke sahabat, sahabat ke tabi'in, tabi'in ke tabi'ut tabi'in, ke ulama salaf, ke ulama khalaf dan seterusnya terus ke bawah. Guru bisi murid. Adab kita kepada guru maka kita jangan berbisa-bisa lamun kata suruhan sidik. Nah ini adab. Lalu dapat izin secara khusus dari guru untuk mengajar. Nah ini lebih nyaman. Kalau umum tadi Pak boleh kada apa-apa. Nang balighu anni walau ayat, sampaikan daripada aku sekalipun satu ayat itu umum. Siapapun boleh. Nah karena kita ini berguru, kita ini ada bisi guru, maka kita kada berbuat kecuali ada restu dari guru kita. Nah itu lalu berberkat jadinya. Lalu ilmu kita berberkat, lalu apa ngarannya gawian kita ditulungi Allah Ta'ala berkat guru memberikan perhatian kepada kita. Dan kada bisa orang sukses itu lawan kada ada arahan dari guru. Al-Habib Abu Bakar Gresik kenapa jadi sukses benar? Karena sidin diperhatikan selalu oleh Habib Ali Sahibul Maulid. Sampai ada Habib Ali mengirim surat kepada Habib Abu Bakar Gresik, waftah ya waladi babad da'wati ilallahi wa ila sabilih. Bukalah wahai anakku, kata beliau, pengajian untuk membimbing umat menuju kepada Allah. Itu resmi surat dari Habib Ali memerintah Habib Abu Bakar Gresik untuk buka majelis. Buka majelis sidin, baca kitab Ihya 40 kali tamat. Dalam hidup beliau sampai umur 91 Habib Abu Bakar Gresik mata-matakan Ihya 40 kali. Sampai saat ini disambung Rauhah kitab Ihya itu selalu ditamatkan bila haul Habib Abu Bakar Gresik. Karena setahun baca Ihya tamat lagi bila haul sidin kayaknya. Bila 17 Dzulhijjah tuh haulan sidin tamat orang baca kitab Ihya. Orang di Jawa itu baca Ihya kayak makan kaca.
baca ihya baca ihya. Kita kan bajuju baca mikir apa kita apa ini baca ada orang di Jawa ada karena jadi makanan orang hari-hari ihya itu orang di sana sama dipanggil di Darul Ihya Liuluddin di Abu Yahya Ahmad Segaf dipanggil. Itu majelis ditaksis didirikan oleh Habib Abu Bakar Darsis. Itu sama baca ihya. Ini haulan Sidin, haulan Habib Abu Bakar bin Husain di sana. Segaf itu pasti bertamat ihya. Itu orang di sana. Nah kita kada tapi sawat belajar ihya, paling kada kita belajar ringkasan ihya. Apa toh diantaranya Al-Mursyidul Amin atau misalnya apa lagi nang anu pada gitu Syiar Salikin. Itu tuh isi-isinya tuh ringkasan daripada ihya. Nah, mengaji ihyanya kita ada sawat misalnya mengaji ringkasannya dalam ulama. Ciri ulama akhirat itu katujuh lawan kitab-kitab Imam Ghazali. Itu ciri ulama akhirat. Sedangkan ulama-ulama dunia benci dengan kitab Imam Ghazali. Kenapa? Maka itu gurunya. Sebab Imam Ghazali itu biasanya hanya muqaddimah nang disinggung sinin siapa? Ulama. Nang disinggung Imam Ghazali. Ulama nang ke ini, ulama nang ke ini itu Bidayatul Hidayah tuh bukan. Hanya itu kitab halus Bidayatul Hidayah. Di pembukaan yang itu aja nang kana timbang siapa? Nang belajar lawan nama ajar. Itu karena timbang kujuran namanya ulama tuh bahati dunia, ulama nang ambisiusnya ambisi dunia itu tersinggung dengan kata-kata Imam Ghazali. Ini Imam Ghazali. Ya dah lagi baca, hakon baca kitab lain. Ada hakon mengambil petuah-petuah Imam Ghazali. Itu ciri ulama dunia. Sedangkan ciri ulama akhirat katujuh lawan kitab-kitab Imam Ghazali. Nah, itu ciri ulama akhirat dan ulama-ulama kita. Jadi bila sudah berilmu, pelajari ya orang lah di Banua. Apalagi kita dipilih Allah Ta'ala badiam di Banua nang dasar orang alimnya kan ada. Itu jangan belelambat lagi. Jangan belelambat. Di Banua tuh saya ikut orang alimnya ada. Seorang wara masuk sekolah pondok sudah pelajari orang. Kada dapat di belelapah. Jadi imam kadawani, muharbah kadawani, orang guru jadi nyuruh balok. Nah, bojong kada berjumat sakampungan. Seorang aja, pak alimnya deh. Berarti seorang itu wajib menggugurkan fardu kifayahnya tuh di situ. Kewajiban seorang jadinya deh. Seorang barang di situ. Itu mun kada ada alimnya, mun ada nah alimnya, nah kawaji kita santai. Nah alimnya masih ada. Nanti nang guru bangil kan gitu sih deh. Tulak ke bangil. Niat apa? Majar lah kan berdagang dibanggil pemulaan berdagang. Karena apa sih? Kada hendak macam-macam banyak hak ulamanya di sini. Apalagi Kiai Hamid masih hidup, Kiai Hamid Pasuruan masih hidup, masyhur. Siapa nak kada kenal dengan Kiai Hamid? Betutup aja sih dia. Kumul, mastur, betutup, bersembunyi. Kada tahu orang pada guru bangil alim, tapi ngarannya berlian, ngarannya intan, tapajal di buah bulan nak bila sudah diangkat luar biasa. Ngarannya intan, tapajal di bulan nak, tapai intan ngarannya. Sampai waktunya Kiai Hamid lah nang membuka kealiman beliau. Dibuka oleh Kiai Hamid tuh Yazidin Syarwani itu. Tuh luar biasa orangnya ini dibuka oleh Kiai Hamid. Tahuanlah orang pada sini orang alim gana. Masyhur. Akhirnya masyhur diperkenalkan oleh Allah. Awalnya kan hendak sini masyhur. Jadi bahasanya ulama-ulama bahari itu kada depang hendak berebut panggung, berebut mikrofon kada ada. Orang bahari itu kada ada nang cinta popularitas, cinta subscriber, cinta followers, kada ada. Orang bahari dasar bujur niat lillahi ta'ala. Kada ada monting manusia atau beda lawan kita lah. Kita bisa niat gitu orang hendak usia aja nang dijadikan patokan. Jangan ya orang ketujuan aku, orang aja lah yang dipikirkan. Rendah banget kelas kita adalah sesekali pang jangan mengunting manusia terus unting Allah Ta'ala namulah manusia. Aku belajar karena Allah, aku mengajar karena Allah, aku beramal karena Allah. Kan ada karena manusia. Coba naikkan pangkat tuh orang TK aja. Ada mau lalu naik kuliah beumuran anak TK aja lebih usah terus. Coba dinaikkan pangkat pegawaian itu.
Nah makanya Habib Taufik bin Abdul Qadir Segaf Pasuruan itu bila alumni Sunniyah Salafiyah Sunsal pesantren Sidin itu takon di Sidin, ente kemana pulang Sidin? Saya ke Kalimantan Bim. Kamu cari ya di Kalimantan itu daerah pedalaman. Itu Habib Taufik itu bila alumni Sidin pasti diarahkan Sidin dakwahnya ke pedalaman. Jadi ada setahu kita alumni Habib Taufik sekarang yang apa namanya ke Kalteng, pedalaman Kalteng, jalannya kayak Tandung karena Bupo. Itu masuk. Ada alumni Habib Taufik di situ. Ulun aja karena bisa muntah, mobil muntah, muak, wapang jalan set, binuk, minik seorang muak ya. Itu di dalam situ ada alumni Habib Taufik. Nah, rasanya di pedalaman Barabai ada juga alumni Habib Taufik. Jadi disuruh Sidin memilih dakwah itu ke daerah pedalaman. Itu Habib Taufik itu kayak itu mengarahkan anak muridnya. Nah jangan artinya berdakwah itu orang di kota aja. Ayo pak ke pedalaman juga. Nah makanya bagus saja menurut ulun tuh pakai rembot tuh bagus saja lah. Artinya tuh kalau bahaya orang rakai jalan. Ini tadinya tambus di Handil Gayam situ. Kalau diarahkan jalan atau kawah kalau jalan rajin. Anu pada kawah aja pas di keluarkan jalan tanah abang deh. Apa ya gana-gana lumpaknya tadi jalan situ untuk pakai ribuan, jangan pakai Alphard biar nangis. Alphard rendah habis kita gesut-gesut anu bawahnya sayangnya. Bila sudah berganti Alphard berarti udah boleh lagi masuk ke pedalaman. Ada nyaman tuh dua istilah nyaman tuh dua bila di kota pakai Alphard, bila ke dalam tinggi pakai Fortune kah, pakai ribuan itu khusus ke dalam kayak itu. Amin. Bayarin pajaknya ya lagi. Ya Allah ya Rabb. Minta rela jemaah lah anu ni kesalahan anu pultasinya turun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza raaitum riyadal jannati, idza apabila raaitum melihat oleh kalian riyadal jannati taman-taman surga, farta'u mampir oleh kalian, singgahlah ya Nabi. Bila melihat ada taman surga singgah. Faqila maka dikatakan orang, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa mariyadul jannati, apa itu taman-taman surga? Qala hilakul dzikri, ya Nabi bersabda perkumpulan zikir, termasuk majelis ilmu. Itu ngarannya taman-taman surga. Jadi ada majelis sholawat, majelis zikir, majelis ilmu, majelis rotib, itu taman surga. Qala Atha, berkata Imam Atha, hiya majalisul halali wal harami. Yang dimaksud taman surga itu jesidin majalisul halal wal haram, majlis-majlis yang membicarakan perihal halal dan haram. Nah, yang ini halal, yang ini haram, yang ini halal, yang ini haram. Itu nanti bahas, itu termasuk taman surga. Kaifa tashtari, bagaimana engkau membeli atau berbicara masalah jual beli. Itu penting juga dibahas toh. Fikih muamalah leh. Kita belajar fikih itu fikih muamalah. Seiring perkembangan zaman, fikih muamalah itu pasti ada tambahan. Pasti ada tambahan. Misalnya bahari kadada pembahasan ini, karena di zaman apa ada pembahasan hukum hanya, karena zamannya ini berubah. Nah, fikih ini berubah pastinya. Nang bahari mungkin bisa kada sama lawan nang wayah ini. Tuh ada buku fikih muamalah tuh bagus benar. Karya tulisan Habib Segaf bin Hasan Baharun, itu bagus benar. Ulun kalau ada kesempatan kita hendak kayak membaca itu di majelis bahasa Indonesia,
Jadi kitabnya nyaman dibaca oleh orang awam beritaan. Nah kita baca pedoman itu. Kalau kita memakai kitab-kitab gundul, banyak anak awam nih kan tapi bisa baca. Menjelaskannya pun kita rumit. Nah tapi kalau karya Habib Segaf itu disesuaikan dengan perkembangan zaman. Yang zaman ini kan dikaji sidin, diolah sidin buku, nang pikir muamalahnya. Itu ada, ulun ada di mobil tuh diisi pikir muamalahnya. Ada rencana anak baca kita bagus itu kan nyaman orang tahu masalah jual beli, utang piutang, sanda bersanda, sewa menyewa, masalah koperasi, masalah syarikat dagang dan lain-lain sebagainya. Nah itu penting kita mengaji. Wa kaifa tusalli, bagaimana engkau sembahyang. Pembahasan seperti itu tuh, majelis seperti itu ngarannya Taman Sorga, membahas masalah sembahyang, membahas masalah wa kaifa tuzakki, bagaimana engkau berzakat. Dibahas di majelis itu Taman Sorga ngarannya wa kaifa tahuj, bagaimana engkau berhaji. Di manasik haji banget, ilmu haji itu kada wajib pang dituntut kecuali bagi nang hendak berhaji. Itu na wajib mengaji, makanya manasik haji itu fardhu ain hukumnya tak. Jangan tolak apakah berbal panyalih keliling irang ini aja Ka'bah jurang lah pangarannya mengeliling aja tawaf bahasa Arabnya ada tahunya. Makanya mengaji manasik haji itu hendak umroh mengaji, jangan kada mengaji kena bingung timbul kena parahatan nang tawaf nang wajib timbul mencapai Baitullah, timbul mencapai Hajar Aswad, habis benda tawaf dan dikaji anunya kayak itu tak. Wah ini nyaman bang sebelah lah anak sembahyang di Hijr Ismail nyaman tawa cium Hajar Aswad kawa karena sudah dibuka, sekatnya sudah dibuka. Ada lagi berkurung musim haji tadi masih dikurung, ini sudah dibuka. Nyaman kita mencium Ka'bah tuh, nyaman. Asahakun sabar di mantre mau mencium Hajar Aswad tuh kayak nak pemati ya tuh bang. Bibininya nompat juga aja cium nih, cium Hajar Aswad, geruguk empat dia mencium. Nah di situ rawan kejahatan dia. Bisa ada manusia yang berhati jahat, hati-hati makanya handphone bila ada cium Hajar Aswad diamankan, dompet. Kadang mustahil dihiga Baitullah pun ada maling. Kadang mustahil. Bahkan di higa situ pun bisa ada yang melakukan pelecehan kepada wanita. Ya ada orang lahat makajal, siapa nama rasa. Maka binian Arab mereka pingin, ya nah ini pokok jual situ lu berhere tangan, ya, di hadapan Baitullah. Makanya orang di sana tuh pahala ganal nyaman didapat, dosa ganal pun bisa didapat. Aja hati-hati sampai ke sana tuh jaga adab. Mungkin kiraan kada kau menjaga hati, kada kau menjaga adab, bagi dosa empat makajal, bagi dosa bagi jauh aja. Berebut orang cium Hajar Aswad lah. Batu surga bahari putih batunya timbul hirang karena kebanyakan dosa manusia yang mengucup pas jadi hirang batunya. Jakanya Rasulullah kada mencium ya Sayyidina Umar, aku kada pegang cium. Cuma Rasulullah mencium, aku empat aja cium. Menuruti gawian Nabi ya sahabat itu di kayak apa gawian Nabi dituruti. Sampai Sayyidina Abdullah bin Abbas saking mutabaahnya lawan Nabi, di mana Nabi suah pakamih singgah diingatakan sidin. Nabi itu di perjalanan singgah pakamih. Di mana Nabi bakas pakamih? Abdullah bin Abbas turun bila di perjalanan. Bila di perjalanan sidin hendak pakamih, di mana bakas Nabi pakamih? Situ sidin bakas. Itu Abdullah bin Abbas. Ingat, oh di sini bakas Nabi pakamih bahari. Ke situ sidin pakamih. Membakasi Rasulullah. Itu saking mutabaahnya sahabat-sahabat lah. Nah, makanya paling penting itu sudah kaji ilmunya, bisa kaji ilmunya dulu. Nyaman bila tolak kasana tuh menuju aja gitu dah. Wa kaifa tankihu, dan bagaimana engkau menikah. Dikaji juga ilmu masalah pernikahan. Jangan kada dikaji, apalagi anak kawin ngaji bujur-bujur. Apa kewajiban laki lawan bini, apakah juga kewajiban bini lawan laki, itu dikaji. Jangan kada dikaji. Laki wajib menyediakan 3 misalnya, sandang, pangan, papan.
pakaian, makanan, lawan tempat tinggal. Itu kewajiban laki nyediakan bini. Makanya imbah kawin itu mun kawa sebelum kawin gitu. Sebelum kawin itu mun kawa sudah isi rumah. Mun kawa. Jadi bilanya kawin tinggal kita memboyong bininya lagi ke rumah tak. Sudah tuntung menikah, kawin sudah. Bawa ya lagi bini ke rumah. Rumahnya sudah ada. Nah coba kebanyakan wadah kita kade bang le. Kawin dulu banyak mulah rumah. Tuh di wadah kita mau di Arab tak kawa. Makanya ngawin binin Arab tuh ada kawa. Aku guru aja nak ke Makkah cari binin Arab. Wah bener ngawin binin Arab. Wajib menyediakan rumah, wajib menyediakan mobil, wajib menyediakan supir dan pembantu. Ajar kawa kawin. Belum lagi biar mahar. Dan itu ngawin binin Arab. Makanya kubur aja cita-cita kawin orang Arab tuh. Berat masalahnya. Nah nyaman tuh kawin nanti kawin. Nah itu nyaman itu tenaga kerja wanita. Menurut Arab asli lah kalau biar ngalih banyak persyaratannya mau PW ini nih. Menyediakan makanan, pakaian, tempat tinggal itu laki wajib. Bini ada juga sih kewajiban laki, melayani laki sepenuhnya. Debulih menolak tuh debulih. Ngomong ini laki. Ya. Apa nanya ini orang itu ditarik. Kan dia laki aku minik nang kepala. Lagi rata-rata kayak orang ini. Ya. Berdosa bini nang itu. Tahu malam menolak kasal laki ini disumpahi malaikat pian sampai subuh. Dengan kalian. Jangan ada menolak-nolak laki, kewajiban pian mau jukiinya nang ento. Makanya mun kawa kadosah laki meminta hendak guring itu ditawarin. Hendak guring ditawarin, Abah mau hendak ada lah malam ini. Makai enggak ada lah malam ini. Makai laki paculakan. Itu orang. Ini tuh hok laki menggawil-gawil kadang dari parah gitu. Pian itu biniannya mulai kepala sampai ke batis ampun laki pian bisa kisah ngaran nyampur laki itu sarah sidin ya apa sidin namanya longkar nggak boleh memalarakan itu orang ini jadi bini memalarakan lawan laki munpian memalarakan lawan laki siapa lagi nama menggarap pehomaan tak itu hak laki menggarap ngentok nah awak pian wajib menunjuki ngentok. Nah, itu binian kewajiban Tuhan pian melayani laki itu. Berbunga-bunga sepah aja laki wajib pian berbunga-bunga. Pasang hijau, pasang make up aja laki. Laki hendak ya sudah. Pasang baju yang paling hot aja laki. Pasang. Itu kewajiban mentaati perintah laki. Jadi laki paham-paham. Mun pian hendak menyuruh bini pian kayak itu tukarakan. Jangan tahu suruh, tahu menyuruh aja, tapi memudalikan deh. Tuh aja bini orang bungasnya awak muha kayak sebut berendam jangan bungas langsung. Lah jadi bini mau aku nih hendak bungas kayak sehari ini cuma mudali aku. Nah mudali itulah ke salon di permak bini itu. Belajar ilmu pernikahan belajar. Nah di nikah ini leh yang banyak wah ini orang luput leh gawian apa ya luputnya ya ijab kabul tapi betatai itu luput tuh orang ada ijab kabul tuh lakiannya aja kan usah betatai dan ini ditatayakan berdua lakian wan biniannya betatai bakar udong bano bersamaan kerudung berdua supaya sehati dan bersatu. Oh iya, belum ijab kabul lagi itu pahadangan pangulur rahatan baca khutbah nikahnya bergegawilan ya teman. Ayo malam ini lah ya. Kan gitu. Itu kesalahan. Bagi saksi yang melihat itu wajib menegur. Bagi saksi yang melihat itu wajib ditegur. Itu salah dia. Kalau pian melihatakan berarti pian melihatakan kemaksiatan di depan mata.
Itu jangan dibiarkan itu supaya nikah ini bujur sakral. Biniannya dipingit dulu di kamar, dipingit dulu disimpan sudah ajar lakinya qabil tu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur barakallah jurang sudah jangan keluarkan biniannya ayo aja lagi tanda tangan betantai kena aja bersalaman lawan laki kena lakinya menjepainya di punggungnya dikucupnya di dahi itu mana hal lagi menudah ijab kabul mun belum jangan dikatayakan atau samutor tolak ke kantor kain aja dulu dipisah motornya sabuhannya bisa biniannya di muka lakiannya di belakang atau lakiannya di muka biniannya di belakang jangan ditatayakan. Nah itu supaya lebih sakral gitu. Ya kita ini banyak belajar wan TV bang di TV bang guru aja kayak itu TV kah guru ikam berguru ke TV yuha turuti situ TV itu artis mencontohkan orang-orang di TV kita jangan turutilah sebagaimana pedoman orang tua kita bahari itu orang nikah tuh jangan ditatayakan biar bahkan kayak di amunta itu saking artinya nih memingit benar membiniannya jangankan imbah nikah tuh biar artinya kadang kawa imbah nikah anak bawa biniannya nah kawa mun kada imbah kawin bah betatai di Palaminan ajar kawa dibawa itu tradisi orang yang muntai kalau imbah nikah tuh langsung diangkut padahal kan halal sudah langsung diangkut ke rumah seorang kada beriak diberiakan pintu habia kaina dulu aja mangkut anak kok imbah betatai aja itu orang yang muntai apalagi betunangan hendak diangkut nah kawa ya coba berkibir bersama ujian no perjanjian ayah temuan lah kita aja di taman Mujadir hanya kita datang itu tuh urusan pribadi itulah kita belajar ilmu pernikahan ini belajar wa kaifa tutalliq dan bagaimana engkau talakan ilmu talak dikaji juga jangan kada dikaji talak kada kawa jadi permainan timbul talak dimain-mainakan kita jatuh kada jatuh talak jadi mainan begagayan non bini rumahnya ikam ku talak begaya aja non bini jatuh kada jatuh digagayakan pak bahwa itu kalimat paling anti diucap di mulut laki-laki yang sudah bisi-bisi jangan sampai terucap talak jangan sampai terjadi nang secara soreh jelas itu jangan terucap di munto amonnya nang samar-samar kinaya itu tergantung hati kan itu tergantung hati bila niatnya mentalak jatuh bila niatnya kada mentalak ya kada memegau pengguru jatuh lah memegau kada orahatan guring rupa-rupanya dalam guring bakal lahilun gini saking kasar ikam maya ku talak 3 nyembili lah hatta bangun nah kamu nyembili habis sama aku hari ini karena talak sudah kada tuh kada jatuh karena lakinya rahatan kirahatan maigau tuh kada jatuh talak amonnya rahatan mabok jatuh rahatan mabok itu jatuh talak mabok mbah takinum gajah nyuyong masuk ke rumah ikam ku talak jatuh karena sanksi daripada gawian maksiatnya itu ada orang bedong manalak bini pas mahampas balak itu mahampas balak plak dia mahampas ku talak bini ku talak satu jatuh kalau guru-guru lah karena itu dimainkannya wah kawan ikam mau ucap itu apa kurang gawian mau ucap naga itu jangan badung tunggal badung jangan gini ditalak aneh bener badung itu tunggal badung balak 4 itu dihampaskan salawi itu dapat kusung padahal ada salawi ini aja ilmu badung ini dia kosong dibandingkan salawi aneh ini gua karena tahu je siapa marah nih hari itu nyata-nyata balak tuh kosong padahal
Maka bila sudah bedom ini ada tahu di mintoha bisa gublahnya. Gublahnya, mintoha di gublah ya Allah. Berarti cocok minatoan mintoha ini kata juga bedom. Wama asbaha dzalik, dan apa-apa yang menyerupai yang demikian itu. Artinya pembahasan ilmu di majelis itu memang dibahas masalah ilmu, bukan di majelis itu menyebati orang. Jangan majelis itu diadakan majelis mencaci maki orang, menyebati orang. Jangan. Majelis itu digunakan untuk membahas ilmu agama, jangan menyebati orang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ta'allamul ilm, belajar olehmu akan ilmu, wa'malu bihi, dan beramallah kamu dengan dia. Belajar dulu ilmu hanya beramal. Ilmu ada itu diamalkan. Dan orang nambah ilmu kada beramal itu seperti pohon kada berbuah. Al ilmu bila amalin asyajari bila samarin. Ilmu yang kada diamalkan bagikan pohon yang kada berbuah. Dan ilmu yang kada diamalkan pun ada risiko bagi ampun ilmu. Nah ini pula nih, perhatikan ilmu itu diamalkan berjabatan sedikit demi sedikit. Karena bisa jadi orang berilmu tapi ternyata inya kada mengamalkan lawan ilmu, nah maka inya bisa jadi masuk neraka terdahulu pada penyembah berhala. Nauzubillahi min dzalik. Nah makanya kita tuh berdoa terus Tuhan, Allahumma ftah alaina futuhal arifin waj'alna wa dzurriyyatina minal ulama'il 'amilin. Minta jadikan kita lawan anak cucu kita menjadi ulama nang amil, nang mengamalkan lawan ilmu. Memang kada kau berataan ilmu kita amalkan, tapi sedikit demi sedikit bagaimana mengamalkan. Bahkan guru bahari berpesan, ikam jasidin jangan membahas masalah tahajud pun ikam kada suah tahajud. Jadi barang sekali paribahasa adalah barang sekali suah tahajud, kawah aja membaca kisah tahajud. Ini awak kada suah lalu tahajud bahas kisah tahajud. Jangan kayak itu lah. Untung jangan tadi sambat sidin, jangan membahas kisah babini dua karena ikam belum babini dua. Nah, jangan ada sambat gitu. Iya aman itu. Ada nah kayak itu tuh disambat rajin bagian daripada menginsapkan babini ini tadi. Bagian daripada menginsapkan itu. Maka ada disambat kena berumuran ya ada tahu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ta'allamul ilma wa kunu min ahlihi. Belajar oleh kamu akan ilmu dan jadilah kalian daripada ahlinya ilmu. Jangannya kawa kita tidak musbah akui diri kita tuh ahli. Ada bapak orang umum di sini, orang umum berani mengakui dirinya, nih aku sarjana ekonomi, aku paling ahli dalam membahas masalah ekonomi, aku paling ahli membahas masalah politik, aku paling ahli membahas masalah itu dan ini. Kenapa mereka yang dunia berani mengatakan demikian? Kenapa kita orang pondok berani mengatakan di sini? Kenapa orang pondok kada berani mengatakan? Aku ahli hadis, aku ahli tafsir, aku ahli nahwu, aku ahli sorof. Kenapa kita kada bangga di sini? Mestinya kita nih orang-orang spesialis bangga dengan kita. Misalnya di pondok nih ada guru nang dasar bujur-bujur lincah ahli masalah nahwu, akui aja. Bukan ente nak belajar nahwu dengan anak saja. Hati itu disusun berdahulu, itu bukan sombong. Disusun berdahulu ini wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nah ini mensyukuri nikmat Tuhan. Kan ada kisahnya sombong. Ayo ente nak belajar nahwu ini lan anak. Kitab napa suruh aja sini. Wah, itu patut acoki jempol. Gus Bahan itu orang yang paling mengerti fikih Al-Quran. Sidin Al-Quran di luar kepala sama kita pun di luar kepala Al-Quran. Hafal sidin Al-Quran, tafsirnya mengerti, bujur-bujur mengerti, bahkan fikih-fikih tersembunyi di dalam Al-Quran paham banget sidin. Bahkan sidin wani artinya bangga, membanggakan diri sidin bahwa khususan ilmu-ilmu apapun aku mengerti di bidang ini.
Kalau inte Jasidin hendak berdebat dengan anak, jangan memakai kata saya. Jar Gus Bahan, kalau kamu mau debat dengan saya, jangan membawa. Bila hendak berdebat, suruh kita. Sampai Sidin tuh diundang ceramah, ada mau Sidin diundang ceramah, artinya ceramah wara, ada mau. Pasti Sidin bila diundang di acara haulan, diundang oleh ulama, misalnya diundang ceramah, itu pakai kitab tuh. Dan dibahas Sidin kitab. Kada berceramah tunggal kada. Itu Gus Baha tuh. Makanya Habib Jindan ketujuh benar, Gus Baha tuh ketujuh banget. Nih ada ulama seperti Gus Baha, itu muridnya Kiai Haji Maimun Zubair, muridnya Mbah Maimun di Sarang Rembang, itu luar biasa alim. Mau hendak berdebat wan aku aja sini, jangan ujaran, jangan bawa kitab apa surong. Itu Sidin, ya Allah luar biasa Sidin lah. Sikit kena pampihannya nah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Yuzanu ditimbang yaumal qiyamati pada hari kiamat, midadul ulama'i akan tinta ulama, wadamus syuhada dan darah orang mati syahid. Karena di hari kiamat ditimbang antara tintanya para ulama dengan darahnya orang mati syahid. Tuh kada ada sambungannya lah, tambahe sambungannya. Fayarjahu midadul ulama'i, fayarjahu sambungan damus syuhada tadi tambahi, fayarjahu midadul ulama'i ala damis syuhada, fayarjahu midadul ulama'i ala damis syuhada'i. Fayarjahu maka menang midadul ulama oleh tinta orang alim ini ala damis syuhada atas darahnya orang mati syahid. Jadi waktu ditimbang karena di hari kiamat, ulama menulis kitab. Ulama tuh ada nama menulis kitab kan pakai tinta ngarannya deh. Nah, ditulis Sidin kitab dasan umat ini ditulis. Nah, kitab ulama itu kayaknya ditimbang lawan darah orang mati syahid, nang manang kitabnya ulama, tulisannya ulama. Itu nama darah orang mati syahid kalah. Saking beratnya ilmu itu tuh, saking beratnya. Nah, makanya kita nang amunnya ada tuh waktu tinggalkanlah tulisan. Guru-guru nih ada waktu sampat menulis, sampat akan menulis barang ilmu apakah yang ditulis, menyusun apakah sebelum kita mati kita ada bisi susunan, kita ada bisi karya, walaupun karya kita tuh tidak dipublikasikan, karya kita tuh cukup kita nang tahu dan beberapa anak murid kita atau di seputaran majelis kita nang tahu, biar orang lain kita tahu dah Bapak. Alhamdulillah Al-Bagir pribadi menulis ada beberapa kumpulan kitab. Pertama Al-Bagir selesai menulis manaqibnya Al-Habib Abu Bakar Gresik. Dari berbagai versi Al-Bagir ambil, Al-Bagir masukkan ke dalam satu kitab, sudah selesai. Yang kedua Al-Bagir ada menulis manaqib Habib Soleh Tanggul dari versi macam-macam, ulun tulis di kitab. Yang ketiga, ulun ada menulis kitab namanya Nurul Muhibbin fi ba'di kalamis salihin. Kitab Nurul Muhibbin isinya 11 kalam ulama-ulama yang soleh. Ada kitab itu ulun baca sebulan sekali di Masjid Pelambuan di Banjarmasin, Pelambuan nang Parak Gudang Getah. Nah, hari ini deh Mbah Asar majelisnya di situ. Ada aja live streamingnya Masjid Pelambuan. Nah, di Parak Gudang Getah tuh. Ulun baca kitab itu isinya 11 kalam ulama-ulama soleh.
Ada juga ulun menyusun kitab namanya Nurul Aman fi ba'dil wasaya Sayyidina Luqman. Kitab Nurul Aman isinya wasiat Luqman Hakim nang di Quran tuh. Tapi ulun himpun cuma 18 kalam. 18 kalam Sayyidina Luqman Hakim. Ada beberapa kitab ulun tulis tangan sendiri. Jadi ibarat ulun mati, ada peninggalan itu. Sekalipun peninggalan itu kada dipublikasikan, tapi ada peninggalan. Oh ini tulisan Sidin Bahari, oh ini susunan Sidin Bahari, kayak itu lah. Ada kitab-kitab yang kita tulis. Insya Allah suatu saat kalau kitab itu apa namanya kita lanjutkan prosesnya, insya Allah ulun cetak, nyaman ulun bagi-bagi karena. Jadi mungkin hendak baca manakib Habib Abu Bakar Gresik kan, misalnya bingung mencari kitabnya, ulun ada menulis apa kata kalam-kalam Sidin, apa ijazah Sidin, ada ulun tulis tuh, ulun kumpulkan. Cuman kada ada dipublikasikan belum. Nah, tinta ulama itu bila ditimbang dengan darah orang mati syahid, manang tinta ulama. Nah, saking hebatnya tuh. Jadi sawatakan nih menulis. Habib Umar tuh Sidin menulis banyak benar. Habib Umar bin Hafiz tuh banyak karya tulis Sidin. Kitab-kitab Sidin tuh luar biasa. Apalagi kita nih ada mengarang menulis manakib wali. Kita menulis seorang manakib wali itu ada keberkahan tersendiri. Rasanya ada penjelasan itu dalam kitab mana lah. Ada tuh Guru Kubah menulis dalam kitab Sidin, orang padilat orang menulis manakib wali. Manakib wali itu ditulisnya pakai tangannya seorang. Wali siapakah? Asal wali, jangan wala yang ditulis. Wali yang ditulis itu ada padilat tersendiri. Nah, makanya sawatakan lagi hidup nih betul tulis tuh sawatakan. Tuh ulun lagi ulun kada sibuk. Ulun lagi kada sibuk betul tulis. Gawian ulun betul tulis nukar kena buku ulun tulisi. Ya, tanggal berapa kena habis tanda tangan di ulun intah selesai tanggal sekian. Itu. Ada beberapa kitab tadi yang ulun tulis tuh. Bahkan pernah ulun hendak mengarang fikih. Pernah. Sampai ulun beri nama sudah kitab itu Nurul Islami fi Fiqh Syafi'i. Pernah ulun nak mengarang, cuman waktu kada sempat lagi hingga tayamum stop. Kitabnya itu apa namanya? Diambil dari comot sana comot sini, comot sana comot sini. Ulun tulis bahasa Melayu. Dan penjelasannya cuma sampai tayamum aja ulun kada narusakan lagi. Jadi kada ta koler hendak mencetak mempublikasikan koler. Mungkin tayamum aja, jadi kada usah lagi dah. Mana wah ini dah lagi nulis dah, anak kawan lagi menulis. Jadi untung mun ada kita tuh lagi hidup ada ketinggalan tulisan, untung benar lah. Inilah minta redha minta halal ulun mu ada salah ada khilaf minta redha. Mudah-mudahan barataan hadir na melihat streaming semuanya panjang umur sehat walafiat diluasakan Allah taala rezeki nang halal qabul barataan hajat dunia maupun hajat akhirat. Namana belum kawin mudahan lakas kawin, namana belum baanak mudahan lakas baanak, barataan anak-anaknya dijadikan salihin salihat. Mudah-mudahan ilmu kita manfaat kawa ma'amalakan, mudah-mudahan hidup kita beriman meninggal pun nanti dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.